Hola. De los días que llevamos en aislamiento, me he dedicado a escribir unos tantos. Les voy a compartir algo que escribí. He vuelto de caminar. Después de 6 días se me hizo posible caminar. Jamás en mi corta existencia había podido salir con solo ese propósito. Me siento bien. Siento que todo lo puedo, que el mundo puede cambiar. Me gusta vivir donde vivo. Puedo ver las montañas o cerros, como común se le dice por aquí. Siento el sol que me toca de manera tan cálida. Cuando el sol comenzó a elevarse y yo a cansarme, comencé a sentir la exigencia del sol. Me pide más. Me pide más horas con él, porque siempre huyo de sus rayos por temor a que me queme. Me he dado cuenta que sus rayos a primera hora no son tan malos. Agradezco la oportunidad de salir, de poder hacer lo que quiero, de no tener que cumplir un horario estipulado por el humano. Me gobierno hoy ante las horas que marca el sol. Tengo el poder de sentir eso que tantos llaman felicidad. Felicidad al ver que el sol brilla. Brilla en los árboles, en las flores, en la hierba. Qué paz se siente